Koloska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle Del Lana, to gaduchy do rana. Po nas nic nie dostanie, wiosny parę. Zmieniłeś numer, wiem, Netflix na TVN. Wokół Barbie a ty Ken. To tylko mała sympatia sprzed lat. Bijam na poczcie i widzę jakiś blag. Nagrał love, to bata w Microsoft. A na mieście plotek stop. O, to tylko słowa nie bolą. To tylko słowa nie bolą już. Dobra, nieważne, mam w pleczach ten nóż. Z tej strony Tomasz z kanału Agro Wielkopolskie Studio Kompany. Nowe cielaki na gospodarstwie. Tu są trzy takie HF-iki mieszane. Tu są dwa. Ten jest limuza. Tutaj jest HF-ik mieszany. Tu jest kolejny limuza. Jest taki większy. Tutaj mamy cielaki. W pierwszym boksie jest ich 5, w drugim boksie są 3. Jak one wyglądają, to można sobie zobaczyć z góry. Te 3 są kupne, takie coś pod HF-iki podchodzące mieszance. Tutaj jest pierwszy, ten tu jest mój. Tu jest kupny, ten jest mój i tam też jest kupny. Ogólnie wszystkie 5 i tamte 3 są mieszane. I kolejne cielaki mamy tutaj. Tu są dwa takie mieszane HF-iki, NCB-ki, coś w tym stylu. I tu mamy jałóweczkę, też taką mięsną, można sobie zobaczyć z góry. Dosyć ładna. Limuzę, mieszaniec z cimentalem.